Fung kaham jatana haidam sogono rongani ketal video ang tau baje songno faijak bongni nogo khum kwbangma kaijak naitongmani narogo naidi naithok khum pala tongbai kha joba bulai bulai kri kha heda naithok no yang riga nai tago masaka basai ka bindi ka nai bai dei photo riga na kisa dati sala ka riga nai tang na kerang basai baksa wo jotole reng tanya ta baksa reng tanya da teka seri ganai rasui pajak pathai sara haino ai thoka basene mui khutung bari ko den tarok tau piang thanai ke mo wathi jat sengtaisa us kang thaman jaga thangnai wathi bari wo adini khe wathi tania tini khe wathi buhangno tanai agai bufang bu wathi wano di sengman jaga ranani tema satto kaki tongnai bo thangya diba to bo tini satung kore aram nangkha jethai da hatung kisisa ha busia muya phainayo na nong logo lagi ses na buthai bangman hadi milok iko tandi iko kerak no khasing wadi jakhan hade yakung phuno gota hambai do ko roboni haike yang khai golagati thangman lama ta yango mokai yang khai sinpara thangman lama ta bekha na laibai tan laibai ta thangna sinai milok khakwai tabo milok rohana ko base ano bom khang sapadi ang saya khagi yang khagi iko milok khaka chatta nami som boso thang tong ha fung kaham jatana tini kisa sal hai me hai wati kalanya nai ma hayung tongkha tau khai ang sesna khangnan phaika ang tini aguli thangnai hingke talangnan bagai oro kai kuai rok kaijak tongo tei thalik rok korono sesna rok tongo lichu rok khagai paikha tabuk nogo thang tongo